Guwahati arongsopi along corona akeso kaphermeme ang-angsi lidonglang. Kangthilangso eco-friendly waterfalls along kijui pen ning chaparong meme binong. Bokajan Police Station angkang Hanjanglangso pen Balipathar adak angtan pen kevan ahormu kenep long. Karbi Anglong Live kelang arat don aphan neli ahin pen adap keme kardom pajir-iklo, kardom. Pini adap abirta along pen neli Sami Julie Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Guwahati arongsopi along corona akeso kelangji aphan puthot akimi aron pensi satlang enponpo. Lapen ghonta isi angbongsi keso angthek longponpo pusi Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pherangke amei along kapangdakpon. Guwahati মহানগৰীত প্ৰথমবাৰৰ বাবে 382টা, 382 পজিটিভ কেছ আমি পাইছোঁ। আৰু আজি ৰাতিপুৱা, অৰ্থাৎ আপোনালোকক মই সম্বোধন কৰি থকা সময়লৈকে পজিটিভ কেছৰ সংখ্যা আজিৰ দিনটোতে 157 পাৰ কৰিছে। 157, আজি ৰাতিপুৱাৰ পৰা এই মুহূৰ্তলৈকে 157টা পেচেণ্ট আমি ইতিমধ্যে পাইছোঁ। যোৱা 24 তাৰিখৰ পৰা 30 তাৰিখলৈ এই সপ্তাহটোৰ ভিতৰত গুৱাহাটী মহানগৰীত আজিৰ দিনটোক যদি আমি বাদ দিওঁ, 1212জন পেচেণ্ট অকল মহানগৰীৰ ভিতৰৰ পৰাই দেখা পোৱা গৈছে। আৰু ইয়াৰ লগত যদি আজি ৰাতিপুৱাৰ 157 আমি যোগ কৰি দিওঁ, তেতিয়াহ'লে এই সংখ্যা প্ৰায় 1400ৰ ওচৰা ওচৰি হ'বগৈ। এই পৰিৱেশৰ পৰিস্থিতিত মহানগৰীৰ ৰাইজ অতিকে সাৱধান হৈ থকাৰ প্ৰয়োজনীয়তা আছে। আৰু যোৱা কালিৰ পৰা আমি মডাৰেট লেভেল চিমটমিক কেছ আমি পোৱা আৰম্ভ কৰিছোঁ। আৰু মডাৰেট লেভেল যেতিয়া চিমটমিক কেছ পোৱা যায়, এটা বহুত ৰাইজৰ এটা শংকা আছে যে গুৱাহাটীত যদি কেছ বাঢ়ি গৈ থাকে, তেতিয়াহ'লে আমি ক'ত ৰাখিম? আমাৰ হস্পিটেল বেড আমাৰ কিমান আছে বা আমি কিমান দূৰ হস্পিটেলত আমি ৰাখিব পাৰিম? এইটো এটা million dollar question. কালিৰ পৰা যেতিয়া আমি যিটো পইণ্ট অফ কেয়াৰত আমি কভিড-19 এজি টেষ্ট কৰিম, এনেকুৱা এটা হ'ব পাৰে যে 10,000ৰ ভিতৰত 1000 ব্যক্তিও পজিটিভ হৈ যাব পাৰে, কাৰণ গুৱাহাটীত সেইটো ধৰণে স্প্ৰেড হৈছে। তথাপিতো আমি ভাবোঁ যে এতিয়ালৈকে আমি মেনেজ কৰি আছোঁ। যোৱাকালি আমি পতঞ্জলি যোগপীঠত আমি 300 bedded covid hospital এখন আৰম্ভ কৰিছোঁ। অহা কালি বা পৰহি দিনাখন আমি মণিৰাম দেৱান ট্ৰেড চেণ্টাৰত নতুন আমি কভিড হস্পিটেল এখন আৰম্ভ কৰিম। আৰু আজি গধূলি আমি খানাপাৰাত 800 বিচনাযুক্ত এখন কভিড হস্পিটেল আমি আৰম্ভ কৰিম। বহুত ব্যক্তিয়ে ক'ব খোজে যে মাইল্ডলি চিমটমিক মানুহক হোম কোৱাৰেণ্টাইন কৰিব নোৱাৰি নেকি? কিছুমান মানুহৰ ঘৰত পাৰি, য'ত নিজস্ব ইণ্ডিভিজুৱেল টয়লেটছ আছে। কিন্তু গুৱাহাটীত আজি আমি মেক্সিমাম কেছ ক'ৰ পৰা পাইছোঁ? পাণ্ডু, ধীৰেণপাৰা, পুলিচৰ বেৰেকসকলক। এই সময়ত আমি তেওঁলোকক হোমত এইকাৰণে ৰাখিব নোৱাৰোঁ, because they share common toilet. যেতিয়া এজন মানুহে ফেমিলিৰ আন মেম্বাৰসকলৰ লগত common toilet share কৰে আৰু তেওঁ যদি পজিটিভ পেচেণ্ট হয়, তেতিয়াহ'লে এইটো 99.9% কনফাৰ্ম যে মানুহগৰাকী পজিটিভ হ'বই। ছেকেণ্ড পইণ্ট এটা আহে যে মোৰ ঘৰত suppose toilet blocks আছে, পাৰোঁ, কিন্তু যদি তেওঁ ডিটৰিয়েট কৰে, মোৰ লগত মেডিকেল ষ্টাফ আজিৰ দিনত ইমান নহয় যে টেলিফোন কৰিলে আমি তেওঁক ৰাতি হস্পিটেলত লৈ আহিব পাৰিম। প্ৰেক্টিকেলি Covid care চেণ্টাৰত আহিলে they are under medical care। যিবিলাক মহানগৰীত হোম কোৱাৰেণ্টাইন বা ঘৰত আইচলেশ্যন কৰিছে, তাতে number of death is high। কাৰণ এইটো সম্ভৱ নহয় কভিডৰ পৰিৱেশত পিপি কিট পিন্ধা ডক্তৰ এজন গৈ ৰাতি 12টা বজাত ক'ৰবাত গৈ ওলাব পাৰে। Kan abarim MDC Karlitang Khoya Sing Teron lapen arisang aho atum pensi officially kethekdam long bangso Kangthilangso alangsun. Bangso alangsun along kapamat ponji aphan Ashok Teron KAAC EM kekhibom ahutsi pangcheng ponlo. Bonta EM barim kapapleng un-edet ajok non kedobom KAAC Deputy Chairman Ritesh Enghi ahin pen bor-i ponsi CEM Tuliram Ronghang pen chingki chethan ponsi sai kedeng pangcheng ponthu. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen nangtum hum meeting lo ladak. Lahelo neli camera background nangtum theklonglo. Lahelo Kangthilangso alangsun lo. Karbi Anglong pen nong nangpachethangnei, East and West Karbi Anglong pen nong nangpachethangnei. Lahelo Karbi Anglong pen nong nangpachethangnei Kangthilangso eco-friendly waterfall lo. Ilitum Karbi Anglong Autonomous Council, Bharatiya Janata Party nangchari pen, ilitum akai Ritesh Enghi alangli kachepaduk pon pen, ansose Kangthilangso alangsun kepameji aphan, ansose kelang adin, kelang adin, kejui adin kepameji aphan, labangso, cameraman laika, labangso railing sitame dak chinchong ponlo. Lasonsi bangso Kangthilangso alon kapadoji aphan Forest Department lapen Tourism Department ahin pen sitame open stage, cafeteria, footbridge, children's park, interlocking bricks atovar kaselam asai sitame pangcheng pon. Kangthilangso eco-friendly picnic spot ansose kapangthir lapen kapangjang pon unji mate nihang nirep angkangpi pen kejui kelang ahin nongnam kapachethang ponji aphan pura alangli ahin pen dode sangsesi Kangthilangso picnic spot along an beautification asai dengpon. Denarong pen Bikram Teron, Karbi Anglong Live. Kanghu atum ke kaiketa varsai keme ahut chorlending asonsi kaiketa cholangdinglo. Non corona avur pen ajok detpi angkang kanghap kling apor ahut tame angtan pen ahormu phongni phongthom anbak dolo kevan pusi kedamtang Vosik niphai thomkep arni kangsam Bokajan police atum kenepdunlong ahut driver pen chethan. Kedamtang Vosik niphai thomkep arni kangsam porphai nerkep malom ihum Dipsupar pu abus pensi Burmese apirthe pen vanbom pusi Bokajan police atum pen kiri kakhuruk ahut pangthekpon. Lahaihui angtan pen kevan ahormu Jorhat an keponji aphan Khatkhati along pensi hormu nangthapdun pusi pachinipon. Nagaland Mon District along corona avur ahut kanghap klak esek setame angtan ahormu phongni phongthom anbak dolo kevan pusi AS01GC 4499 Dipsupar abus katevar abangphu Kishore Yadav ahin pen chethanpon. Bokajan police atum angtan penta hormu hortar vanbom puta birta longdunsi cheroktok pen sai kedeng ahut ihum agari pangthekdun pen nepdun cheklo. Kenepdun longchek agari along kiri kakhuruk pon ahut sabon, jangthu, gel haihui anparta kaprek kaprek ahormu pangrumpet pen lakh thomkep anam kedo ahormu longpon. Hanjanglangso pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Non malomso Dihina mo aphan birta ingtonnon-ik sinang. Dihina mo aphi puthot birta arjuthik lonang. Lockdown apor ahut ok kejor atum aning hang aling ador kapabat atengsi Diphu Municipal Board ahin penta ador padodunthot. Ok kechover atum ke ok le ave pulote an e-om ta alangjo pen damde. Jonghe le ok ador pasonoi, ok ke nangvekpo. Laso ale cho-endunsi ongdung ok kejor atum ke aning hang alingsi ador pasoponlo. Laso along kejongdunji komatlo, lapen kekhamkhedunji matlo. Pajor aling pajornang aning hanglo pu atumsi ke-ong munak ajok, jasemet keduk kelak arat atum ke ok ethan kechonamji aphanta batai pharo mantha nangkoklo. Lockdown kechengcheng ahut gari motor kacheleng avarsai kavedet ajok ok han parvo pen danglok asontin ahormu ta ador paso nangkoklo. To pasonang, kelong athai kadure apotlo pusi anuttin ta matha ringtilo. Bonta non gari motor chelengphun lapen hithi borwa ta kai ateng kai amang ason ingpuphun aphi anta ok ador kisungsedet abangke manghudun meme. Non hetjong Diphu Municipal Board pen kapangdakpon vo-ok, longhong a-ok lapen bi-ok ador kehotpon lake lockdown kechengcheng ahut kejor atum ador ke-en ateng thotsi padoponkoklo. Laso ateng langdam pulote kachonam arat atum aphan mathaponpepinlo. Ok kejor atum aphansi ardi pipon munak asonlo. Ok kejor atum kopima kipu laso atengsi Diphu Municipal Board atum ta alam karju ason nangnaklo. Halapu lang-ok abangke kejongponpedet ajok aning hang alingsi ador pasoponlo. Keplang kephi atum ke chonam undet tahai, setame keduk kelak atum ke ok ethan cho-ingtung ong pusitame batai batai matha nangkoklo. Lasi laso aphuthak Diphu Municipal Board ahin pen kamatha kapangching kenangsot athe ok ke maduta cho-ingtung do. News Desk Report, Rosan Hanse, Karbi Anglong Live. Duarbagori constituency, Deithor Police Station angkang Rongmi Rongphar ahem along KSU atum patirpisi keduk kelak arat atum aphan akejoi pen sang akerap kipi. Corona avur pen ajok detpi kangkir klak esek ahut ke-ongdung keduk kelak arat atum jasemet thenghan kachojor chot atum an e-om pen ajok kesung kachechak nang dopiklo. Lason thakthaksi Duarbagori constituency angkang Deithor Police Station kaparlo Rongmi Rongphar ahem along Karbi Student Union Duarbagori amaiphu Amoron Terang lapen chunbang Gotom Terang atum japon linsi atok parpik kedo don 30 keduk kelak arat atum aphan akejoi pen sang keron pado. Karbi Anglong CEM Tuliram Ronghang kapinkhat ateng Karbi Anglong along LAMPS do-an atum aphan pinkhatsi pini card kedo kave atum an matame labangso keron kepachetang amei alangtum klemponlo. Labangso asang keron pon ke BPL, AAY lapen la non ration card, card kave atum aphan sitame keron pachoman ponbomlo. Lasi pini anta ronbomlang, kedamtang an sitame ron ponbomlo, lasonsi lasi ladak Deithor SLEM ahin pen non ma kethang asi sa kavelang. Lapuson apor ahut non Hejong Higher Secondary asatlang along ke-undun Tabitha Singnarpi lapen Rosemary Singnarpi atum aphanta aning kaparongdunji aphan pura Karbi apoho pen karcho padopon. Pini akejoi pen sang keron asai kedeng ahut NFSA a-card kedo lapen kave arat atum aphanta keron pachetangponsi ingsamjin pen sai angdeng pachunponlo. Sang keron asai kedeng ahut Deithor LAMPS amaiphu Projen Rongpi pen chenglok rong rup asar lapen KSU klembang atum ta chetongdunsi kacherap cheto pidun. Dali, ingti, lapen ke sabun, pen lapen franklin cap ke nelitum ahin pen, KSU ahin pen, nelitum dak kar kave pen pajir-iklo. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme arni keme.